أجمعين. أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العالم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. نويت أن أعتكف في هذا المسجد سنة لله تعالى. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. وقال رضي الله عنه وشره وبالقدر خيره وشره, dan lagi beriman kepada qadar, putusan Allah Ta'ala, khairihi wa syarrihi, baik itu putusan nang bagus atau nang kada baik, baik putusan itu adalah keberuntungan ataupun putusan nang merugikan lah, itu semuaan Allah Subhanahu wa Ta'ala nang mendatangkan dan nang menetapakan. Kita hamba hanya diberikan Allah adalah usaha ikhtiar. Tuh kalau lah lamunnya kada bisa belajar, jangan minta, ya kan? Sudah takdir ngebannya aja undangnya jadi bongol kayak ini. Kada belajar. Nah itu orang tuh kada mengerti ngarannya. Sudah juga belajar kasana kamari, sasahi situ sasahi sini, ya kah? Belajar nih, misalkan belajar napa? Belajar Al-Quran misalnya, ya kada bisa juga tetap. Nah itu orang sudah ketentuannya sudah, tapi ada usaha ikhtiarnya ngarannya, ya kah? Nah becari minta juga, ya kah? Mbah cuma balik sudah kasana kamari, semuaan banyu tuan guru sudah dihambur, ya kan lah. Nah ya tuh kada mau sugih juga. Beriman dengan qadarnya, baik nang bagus ataupun nang kada bagus, itu minallahi subhanahu wa ta'ala, samaan dari Allah nang menentuakannya. Kita disuruh berusaha berikhtiar, minta syariat dijalankan. Apabila awak kada nyaman, bawa berobat. Apabila kepala pina sakit, bawa berobat, ya kah? Minum mixagrip, minum mixadin, jangan biargin lah, itu ngarannya kada berusaha ngarannya. Jadi kita disuruh berusaha ikhtiar. Kada mau juga ampih sakit kepala, ya kah? Memang kada memberi bakas, tapi disuruh berikhtiar. Nah minta. Nah ini ngarannya sampurna syariatnya ini. Jangan dilihatkan. Ya julun telah. Apabila kada bisa batakun belajar, ya kah? Jangan dilihatkan. Bungul tenah jahil dilihatkan. Tuh kita ngarannya melihatkan. Apalagi kejahilan menjadi kebanggaan. Da orang kada bisa betakun belajar, ya karena nah ini ngarannya berusaha ikhtiar ngarannya. Tuh juga guru memahamakan kada paham juga, biarin dulu. Ini kan dasar kada guru nang memahamakan, Allah Ta'ala nang memahamakan. Apabila pian merasa nang memahamakan, pian bisa ujub kena, ya kah? Tuh nah
jadinya juara terus undapang nama lajari indah. Nah ujub kada ujub. Kada dapat maginya iba mamai, iya kah? Dasar pembabal ini kamu nih jangan anak siapa gerahan, lo abahnya bener tahu paumpat. Guru sekadar melajari, nang memberi pahaman futuh terbukanya ilmu itu urusan Allah Subhanahu wa taala. Ya kah? Nah lalu orang nang menuntut ilmu ada amalannya supaya paham ya kah? Supaya ikhtiarnya nih. Ya kan membaca apa doa pulang. Ada lagi nang dibaca doa ini, ada lagi pulang nang dibaca ini supaya paham nang dibaca guru tadi, supaya pahapalan pulang ada amalannya usaha tadi. Namun yang kada mau juga itu sudah nah biar usaha ikhtiarna. Jadi ketentuan bagus ataupun nang kada baik itu sudah diqadar Allah Subhanahu wa taala. Tinggal menjalani ya kah nang sudah ditentukan Allah taala tadi. Walhasil namanya ingat nang kaya itulah belajar tauhid nyaman dia hidup dia kada bangalih kada. Tapi tetap berusaha minta bukan pasrah. Nah kebanyakan orang pasrah tadi berusaha kada biarkan buahnya aja. Adanya Allah Ta'ala cuma menentukan dia diusahai kada mau juga kayak itu Mu'tazilah tadi. Nah kemudian manashhadu anna Muhammadan Abdullahi wa Rasuluh, dan kami menyaksikan nashhadu ya kah? Kami menyaksikan bahwasanya Nabi Muhammad adalah hambanya Allah. Walaupun setinggi apapun pangkat si makhluk ini kada kawa menjadi Tuhan, tetap abduhu wa rasuluh. Tinggi benar misalnya pangkat sidin, tetap jadi nabi dan rasul. Kalau pembubah menjadi Allah Ta'ala kada mau. Nangaran abdun tetap abdun, nangaran rabbun tetap rabbun, Tuhan ya tetap Tuhan, hamba tetap hamba. Kada kawa hamba jadi Tuhan, Tuhan jadi hamba kada kawa. Nah mentah ya kan? Nah tetapi kenapa Nabi Muhammad ketika dipilih oleh Allah Ta'ala khuyira baina pangkat menjadi nabi, pangkat menjadi nabi dan raja, Rasulullah kada mau. Apa nang dipilih Nabi menjadi abduhu wa rasul, jadi hamba pian dan menjadi rasul pian. Jadi hamba pian, jadi susuruhan pian itu aja. Nabi kada memilih raja, bapangkat kada, ya kah? Nah abduhu wa rasuluhu ini Nabi Muhammad. Karena apabila sudah berpangkat ngalih urusannya sudah nih, ya kah? Kada kawal lagi kuasa anak bawirid, dia berpangkat bang. Ada kita nih orang biasa nih orang awam nih bawirid kada, berpangkat kada, rugi kada duanya. Abduhu wa rasuluh arsalahu ilal jinni wal insi wal arabi wal ajam bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kullih walau karihal musyrikun. Nah, jadi Allah Ta'ala mengutus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada bangsa jin dan manusia. Lah bukan hanya kepada manusia tetapi kepada jin dan manusia. Wal arabi wal ajam, Nabi itu diutus kepada bangsa Arab dan orang ajam nang selain Arab tadi. Dengan apa Nabi itu
diutus bil huda dengan membawa petunjuk, bil huda dengan petunjuk, ya kan? Ulidal huda fal kainatu diya'u wa famuz zaman tabassumun wa thana'u ulidal huda fal kainatu diya'u wa famuz zaman tabassumun wa thana'u tabassumun wa thana'u ulidal huda, telah dilahirkan orang yang membawa petunjuk, fal kainatu diya'u, maka seluruh alam menjadi terang karena lahirnya nabiyal huda la tansani min syafa'ati ya Rasulullah. Nah, ya kan, fal kainatu diya'u, maka dengan lahirnya Nabi Muhammad seluruh alam semesta menjadi terang benderang. Asyraqal badru alaina, tala'al badru alaina. Siapa badru itu? Yaitu Nabi Muhammad. Anta syamsun anta badrun anta fidun ya imam. Masya Allah. Allah mengutus Nabi Muhammad kepada bangsa jin dan manusia dan kepada bangsa Arab ataupun Ajam dengan petunjuk wa dinil haqqi dan agama nang benar. Liyuzhirahu, supaya Allah Ta'ala itu menampakkan atas agamanya kulli, bahwasanya tidak ada agama nang paling benar melainkan agama Islam. Walau karihal musyrikun, sekalipun orang-orang kafir itu mereka benci kepada agama Islam, karena al-islamu ya'lu wala yu'la alaih. Islam itu adalah agama yang paling utama, yang paling hebat, dan tidak akan bisa siapapun merendahkan agama Islam. Inna dina indallahil Islam. Jadi kita ngene wajib bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah menjadikan kita sebagai umat Nabi Muhammad, umat yang dipilih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Istimewanya umat Nabi Muhammad adalah kada boleh umat yang terdahulu masuk ke dalam surga kecuali umat Nabi Muhammad dahulu masuk ke dalam surga. Han hebatnya telah. Kenapa jadi hebat umatnya? Karena nabinya yang hebat. Nabinya yang hebat. Allah Ta'ala memandang kepada Nabi. Oleh sebab itu wajib hormat, menta'zim kepada Nabi. Man 'azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Barang siapa yang membesarkan, memuliakan, memeriahkan hari kelahiranku, maka akulah nantinya yang memberi syafaat di hari kiamat. Memuliakan tuh macam-macam, ya kah? Dalam bentuk apapun. Ada dengan duitnya, itulah. Ada dengan apa pikiran dan tenaganya demi terlaksananya peringatan maulid. Jadi sama-sama meraih berkahnya maulid Nabi. Nang diunting adalah mudahan dapat syafaat Nabi itu ya kan? Karena janji Nabi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Karena aja Nabi unda nang memberi syafaat
jamin nang man ta'zim maulidna Nabi. Diceritakan di dalam sebuah kitab bahwasanya Jibril alaihi salam baelang kayah Nabi nih. Jibril ini di dalam keadaan senang, gembira, tersenyum Jibril kepada Nabi. Nah, ujar Nabi, apa kabar apa nih? Pina bagus benar nih, pina senyum-senyum ikam pian nih. Ujar Nabi kepada Jibril, wahai Muhammad, hendaklah aku kabarkan akan satu kisah nang ajaib kita. Ini cerita kisah nang paling nyaman didengar. Ajaib benar ujarnya Jibril nih lah. Ujar Nabi, nggih, apa garang kisahnya nih. Lalu malaikat Jibril bercerita kepada Nabi. Ujarnya Jibril, wahai Muhammad, aku pernah melewati satu buah gunung, yaitu yang disebut dengan Jabal Qaf. Gunung Jabal Qaf. Jadi mana gunung, mana jabal lah, sama aja bang sebenarnya. Lalu aku melihat ada seorang malaikatul muqarrabin nang inya di situ di bawah gunung itu tadi duduk di dalam keadaan sayapnya patah dua aja kita, sebelah kanan ataupun sebelah kiri. Dan aku melihat dan mendengar rintihan tangisan si malaikat muqarrabin ini. Maka aku mendekatlah kepada ini malaikat, dan aku melihat banyu mata nang mengalir oleh malaikat yang muqarrabin patah sayap ini. Bukan banyu mata banyu lagi, tapi sudah berubah menjadi air mata darah. Nah, lalu Jibril bertanya, wahai malaikat muqarrabin, apakah gerangan yang telah terjadi kepada engkau? Lalu malaikat tadi bercerita, wahai Jibril, aku pernah di waktu Nabi Muhammad di Isra Mi'rajkan, aku berbimbang dengan pekerjaanku sehingga aku tidak menghormat, tidak berdiri ketika Nabi Muhammad diangkat ke atas langit. Itu aja kesalahanku. Maka sebab aku tidak menghormat Muhammad naik ke atas langit di Isra Mi'raj kan, maka Allah menyiksa, menghukum aku dengan patah dua sayapku. Dan aku sekarang dari mulai patah itu sampai sekarang aku menangis, sampai tangisanku sekarang adalah yang keluar adalah air darah, ujarnya malaikat muqarrabin tadi. Lalu Jibril minta syafaat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, ya Allah ya Rabb, ampunkan ini malaikat pian nang inya kada menghormat kepada Nabi ketika Nabi Muhammad di Isra Mi'rajkan. Ujar Allah Ta'ala, wahai Jibril, bisa aku mengampuninya, tetapi dengan syarat dia harus mengucap salawat dan salam kepada Sayyidina Muhammad, kekasihku Muhammad, 10 kali. Maka Jibril memerintahkan kepada malaikat yang patah sayapnya tadi untuk mengucap salam dan salawat kepada Nabi 10 kali. Lalu Allah Subhanahu wa ta'ala mengambil, artinya kada disiksa lagi, dan Allah mengembalikan sayapnya seperti semula, ampih patah. Nah itu ceritanya lah. Artinya malaikat yang mereka la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun pun mereka disuruh ta'zim. Kesalahannya kenapa? Karena kada menta'zim lawan Nabi, lalu disiksa Allah Ta'ala. Makanya apabila orang tuh asyrakal, ya kah, berdirian ya, berarti sudah nang di dapur kah, nang di atas loteng kah,
ya kan, nang di luar kah, nang di dalam kah, nah, kecuali kada diisi batis lah, karena Nabi Muhammad hadir. Yakin ujar Naba, ujar Imam Ali Al-Habib Ali bin Husain Al-Habsyi sahibul Maulid, Rasulullah datang di ketika kita asyraqal tadi. Nah, oleh sebab itu kita mentakzim, menghormat, lalu berdiri takziman karena Nabi datang. Nah, kalau bahari di Martapura itu di Masjid Agung Karamah, kalau ada nang kada berdiri disintari sidin. Dan apabila kandang berdiri didatangi sidin, suruh sidin bulik. Anta di Martapura tak. Bahari kan apabila masuk bulan Maulid dari tanggal 1 sampai habis tuh ada yang mengisi apa maulidnya dari berbagai daerah Martapura, yang mengisinya setiap imbah salat maghrib nih. Nah, jadi mbak maulid nonstop, siangnya buhan bebinian pulang. Jadi siang malam di situ mbak maulid. Nah, ya kah? Siang malam. Jadi siang malam kalau di sana bulan Maulid itu siang malam kita mendengar orang bermaulid. Di mana-mana kah ada tak, ya kah? Nah, nyatanya dulu di mana, di Masjid Al Karamah. Jadi siangnya bibinian, alakiannya imbah maghrib ngata. Ayo malaikatnya, ya kah? Dengan sebab kada menghormat, Allah siksa dengan dipatahkan sayapnya, 2 buting sayap patah tadi. Namun kita nih kada berdiri waktu asyraqal, kalau pina stroke benar ya. Kalau jaga kada menghormat. Nah. Wa annahu ballagar risalah wa addal amanah, dan bahwasanya Nabi Muhammad menyampaikan risalahnya dan menunaikan amanah, wa nasahal ummah, dan memberi nasihat akan umat, wa kasyafal ghummah, dan Nabi itu membuka akan kedukacitaan, artinya menghapus segala kedukacitaan. Apalagi bulan Maulid ya Allah. Apabila orang tuh bulan Maulid nih, ya masih hija sedih lagi, berarti ada gangguan telah. Karena Nabi itu datang rahmatan lil alamin. Innama ana rahmatun muhdatun wa innama ana ni'matun muhdat. Nabi itu diutus ya kah, karena sebagai menjadi hadiah dan menjadi rahmat bagi umatnya. Jangan lagi ada nang sedih lah. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatih fabidzalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Maka dengan itu rahmat dan kurnia Allah, maka hendaklah kita selalu bergembira dengan datangnya bulan Maulid, ya kah? Busyara lana nilnal muna zalal ana wa falhana والدهر أنجز وعده والبشر أضحى معلنا بشرى لنا نلنا المنى زل العنا وفالهنا زل العنا, hilang seluruh keuyuhan dan kecapian kita. Apalagi kita baca maulid apabila orang baca maulid nih kena sedih aja, berarti belum makan tuh, ya kan? Ada orang gembira, entah kalau lah kena uyuh jatuh terbang, belum makan berarti. Wajahada fillahi haqqa jihadih. Rasulullah itu sidin berjihad, menyampaikan risalah haqqa jihadih,
akan sebenar-benar berjihad tanpa kenal lelah. Ya kah? Artinya dakwahnya Nabi dengan susah payah. 13 tahun di mana kota Makkah menyampaikan risalah dengan gangguan-gangguan serta ujian dan fitnahan daripada orang-orang kafir Quraisy. 10 tahun di kota Madinah. Jadi yang disampaikan Nabi di kota Makkah adalah risalah tentang mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Adapun di Madinah nang biasa artinya nang turun itu ayat adalah tentang masalah hukum fikih. Nah, kenapa? Karena orang-orang Madinah telah percaya beriman kepada Nabi. Tahu sudah lawan Nabi nih. Nah, karena ini orang mempercayakan orang nang keyakinannya sudah turun temurun, itu sulit benar ngalih. Penuh dengan ujian dan kecaman. Ya kan? Macam-macam ini dan itunya. Nah, nang paling utama adalah nang memusuhi nang kada katuju adalah pihak keluarga Nabi juga. Padahal harapan Nabi ya kan nang membantu menolong dakwah Nabi itu keluarga, tetapi buktinya apa? Nah, artinya Rasulullah kada hati Nabi kada berpegang kepada keluarga, tapi berpegang kepada Allah. Nah, bahkan orang-orang nang jauh, orang-orang Madinah nang cinta kepada Nabi, itulah nang menolong Nabi. Ya disebut dengan kaum Ansor. Orang nang dari Makkah ke kota Madinah disebut dengan Muhajirin. Nah, orang nang berada di kota Makkah nang mahabbah cinta kepada Nabi disebut dengan kaum Ansor. Nah, ini ya kah? Jadi kaum Ansor inilah nang mengerti, paham dengan keadaan Rasulullah. Sehingga mereka padanya waktu Nabi pindah ke kota Madinah, padanya mempersilahkan Nabi singgah di rumah ulun haja, karena mereka sudah tertanam cinta lawan Nabi. Bahkan orang-orang Madinah di ketika Nabi hijrah itu berataan menyambut Nabi, sekampungan sekota Madinah. Ya kan? Ada nang naik ke atas atap, ada nang naik ke atas pohon kurma hendak melihat Nabi Muhammad datang nih. Sebagian orang-orang Madinah memang belum pernah melihat Nabi. Nah, ada yang pernah ini, mereka berkisah ini lah beriman di Islam, nang pernah melihat Nabi nya ke kota Makkah sambil berdagang, lalu beriman boleh nya ke kota Madinah berkisah ini. Nah, lalu orang Madinah itu beriman, menghadangi menunggu Nabi artinya hijrah ke kota Madinah. Nah, lalu disitulah orang-orang kaum Madinah ini mereka menyambut Nabi, baik daripada bibinian, dari kanak-kanak halus ya kah, semuaan mereka menunggu kedatangan Nabi yang tolak al-badru tadi, sambil mereka menapak akan terbang. Nah, ini dalil karena Nabi itu datang lalu ditepak dengan terbang. Jadi misalnya pian ada ya kah, ada sebahagian guru nang kada memakai terbang, pian jangan macam-macam lah. Ada nang mau terbang jangan jangan disambat ini ya kah. Nang kada berterbang bang biar ya kada apa ya kah. Nya masing-masing aja. Nang kada boleh itu ngarannya berterbangan juga tapi bejogetan. Nah, itu mah kada boleh. Betutuhaan bejogetan ya kah, benyanyi bakarokian misalnya. Tuha sudah umur kada ingatkah ya kah? Kalau pina mati benar di mana-manakah apabila ada acara beradamian ya tona mau padanya benyanyi. Kada ingat lagi lawan seorang nih ya kah, penuntut ilmu. Seorang ini Tuha sudah kini takoni orang
tu murid pian guru aja benyanyian itu sopan gurunya ya kah, apalagi benyanyian misalnya malam Jumat pulang kalau pindah ke bidaraan ya kah, hati-hati nang tuha-tuha nih ya kah, belum benar ya lagi coba kan nabian ya kah, ada tuh kena nang tadundum ya kah. Nah lah wa annahu shadiqun aminun, nabi itu benar dan terpercaya, muayyadun bil barahinis shadiqah, dan dikuatkan nabi itu dengan dalil-dalil nang benar, wal mu'jizatil khariqah, dan mukjizat nang menyalahi adat. Nah, ini ya kah, kalaunya nabi dan rasul di zaman dahulu cap kenabian dan rasul itu di dalam kitab disebutkan bahwasanya letaknya di telapak tangan kanan. Ini kalau kenabian dan rasul nabi yang terdahulu. Adapun Nabi Muhammad khususan di belakang balikat sidin batulisan Allah wahdah la syarikalah Muhammadan abduhu wa rasuluh tawajjah haitsu syi'ta fa innaka mansurun. Itulah. Nah, seperti telur puyuh, artinya ada belubak betulis di situ. Itu khatamun nubuwahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baina katifaihi alama khatimar rusulil kiram bil madinah qad hadarna majma'il qaumil kiram. Jadi tanda nubuahnya yaitu cap kenabian khatamun nubuah di belikat nabi. Adapun nabi dan rasul yang terdahulu khatamun nubuahnya di telapak tangan kanan. Itu disebutkan di dalam sebuah kitab. Nah, kan beda lawan Nabi Muhammad ya kan. Wal khariqah wa anna Allah farrada 'alal ibadi tasdiqahu wa ta'atahu wa taba'ah. Dan Allah Subhanahu wa ta'ala mewajibkan kepada hamba-hambanya akan percaya kepada Nabi dan taat kepada Nabi serta mengikut lawan Nabi. Orang nang bepadah cinta lawan Nabi pasti mengikut apa ujar Nabi. Jakah? Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Lamun ikam wujud cinta lawan Allah jakah wa rasuluhi fattabi'uni, maka ikutilah akan aku ujar Nabi. Niscaya ikam mendapat dua nang didapat. Pertama dicinta Allah Ta'ala, nang kedua dosa diampuni Allah. Jadi orang nang mutaba'ah mengikut Nabi Muhammad, maka dua nang diperolehnya, pertama dicinta oleh Allah, mahabbatullah, nang kedua adalah dosa kita diampuni Allah. Nah, jalan untuk mutaba'ah mengikut Nabi itu dari hal nang sekecil-kecilnya dulu. Ya kah? Dari hal nang kita gawi hari-hari. Contohnya masuk ke dalam WC, kita berwudu, ya kah? Nang sunnah-sunnahnya, mandi sunnahnya akan mentoh. Dari hal-hal nang sedikit nang model ujar kita tuh nang kaya sepele, tapi di situ andaknya mahabbah dan keampunan Allah. Masuk ke dalam WC, masuk ke dalam masjid, ya kah? Nah, ini ada tata caranya. Itu mutaba'ah kepada Nabi. Apabila kita kawam mutaba'ah nang sedikit, ya kah?
ya nang kecil-kecil dah nang hari-hari aja nang digawi nih amun hendak nang kaya Nabi sembahyang malam tuh mungkin kada kawa kita ini apabila malam bangun kepala sakit ya kah lalu naik je darah tuh kita bang hendak mengintu kada kawa dak bu solehin nih kebiasaan orang soleh itu nya bangun malam karena mengikut lawan Nabi. Nah sekarang kita kada kawa ambil mutabaah sunnah nang nyaman-nyaman aja dulu jangan karena andaknya mutabaah disitulah kuncinya mahabbah Allah dan keampunan dosa dari Allah Subhanahu wa taala. Nah mudahan kita berdan kawa memakai ya lah nang halus-halus aja dulu kita. Akhirnya kita kawa aja kita nang makai nang ya nang tak atas lah sedikit minta jadi nang kebiasaan nang adat itu nang dari sunnah Nabi tapi kita memakai sebagaimana Nabi ya kan masuk ke dalam masjid sebelah kanan ya kan keluar sebelah kiri minta dah tata cara nang seperti Nabi tadi digawi makan minum dan sebagainya itu akan menghasilkan pertama mahabbatullah yang kedua keampunan dari Allah. Nah mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik hidayah lawan kita. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.